Nos ta bai intensivá e kantidat di vigilansha ku normalmente nos ta tin diariamente, prinsipalmente den áreanan pariba di Kòrsou, pero tambe den e área di Bandabou. Ora nos papia di Bandabou, nos ta papia di e área for di Retònde Zegu te na Watamula. Nos lo bai tin hopi patruyahe, prinsipalmente den e áreanan turístiko i tambe e áreanan kaminda tin playa. Esei ta durante periodo di unu te ku seis di aprel. Lo bai tin patruyahe tantu uniformá, pues ku bo ta mira, i nos lo tin hendenan tambe na sivil den vehíkulonan partikular pa asina ei nos por tòg garantisá ku malechornan no ta probechá di e oportunidat pa echa tantu nos hendenan lokal komo turistanan ku ta bini aki tambe un baina. Pues e vigilansha den área di Bandabou esei ta wòrdu intensivá prinsipalmente dia dos di aprel kaminda ta hopi konosí ku tin hopi hende ta keda drumi na sierto playanan. Prinsipalmente den oranan di anochi e ora ei nos ta intensivá nos kantidat di unidatnan ku ta patruyá den áreanan di playa i áreanan di kosta, prinsipalmente na Bandabou. Durante di e fin di siman aki tambe ta bon pa nos anunsiá ku lo bai tin diferente kòntròlnan di tráfiko, esei ya pa algun aña bin ta tuma lugá kaba den temporada di Semana Santa. Nos ta bai tin kòntròlnan di tráfiko tantu parti pariba di Kòrsou, pero tambe den e área di Bandabou. E kòntròlnan di tráfiko aki ta di forma ambulante, pues e patruyanan ta kore i ta para vehíkulonan, pero lo bai tin kòntròlnan di tráfiko státiko tambe, ku prinsipalmente e kuerpo di motoreskòrte enkargá kuné, pues nan ta para na sitionan stratégiko Den e área di banda bou i tambe banda riba kaminda nan ta tene kòntròlnan di tráfiko. En konekshon ku esaki mesora mi ke pidi tambe e ora ei tur hende ku ta bishitá e áreanan aki banda riba i banda bou ku vehíkulonan pa sòru pa bo tin tur bo dokumentunan di vehíkulonan na òrdu, sòru pa e vehíkulo tambe ta den un bon estado. Tékniko, Sòru pa e komportashon den tráfiko ta manera mester ta, pues sigui tur reglanan di tráfiko i tambe nos ta pidi esunnan ku ta hasi uso di alkohòl pa no stür.